سيدنا محمد. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أشهد أن لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وسلم الفاتحة بنية القبول. وتم كل سنة ما إن شاء الله يا رب، آتنا في الدين والدنيا ورحمة عن كل شر جانبا لكل خير لنا ولوالدينا بنية الله ينور قلوبنا قادمنا مع الهدى والتقى والعفو والموت دين الإسلام والإيمان من امتحان بجاه سيد ولد عدنان جامعة لكل نية صالحة وزيادة محبة بشرف الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بنية أن الله تعالى يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد ويبارك العباد والبلاد ويحفظ العباد والبلاد، خصوصا بلدنا هذا إندونيسيا من البلايا والأمراض والأسقام وكل فتنة وبؤس وضر وشر الشياطين. بنية أن الله تعالى يختم لنا بالحسنى بخير وعافية. حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، القرابة، سيدنا الشيخ علي إلى الشيخ عبد الرحمن صديق بن محمد حفيظ البنجري. الفاتحة. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك كريم عظيم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب دهر الداهرين وأبد الآبدين. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. أما بعد، صدق الله العظيم. أما بعد، puji syukur kita kehadirat Allah, syukur alhamdulillah, syukur alhamdulillah di muntung, anak lawan ganti alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Mana kita masih dipanjangkan umur, disehatkan badan oleh Allah Ta'ala. Juga salawat dan salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sama-sama niat kita, niat i'tikaf di majlis, nawaitu an a'takifa fi hadzal majlis sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf, berhenti di dalam ini majlis sunnat karena Allah Ta'ala. Wa nawaitu an antazira shalah ba'da shalah sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku menanti sembahyang isya sesudah sembahyang maghrib sunnat karena Allah Ta'ala. Wa nawaitu an ahya bainal maghrib wal isya sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku menghidupkan malam antara maghrib dan isya sunnat karena Allah Ta'ala. Radhiyallahu anni wa ankum an jami'il muslimin. Qala radhiyallahu an. Halaman 24 di atas, halaman 24 di atas. Kaifiyatu wahdaniyatil asma'i. Kaifiyatu wahdaniyatil asma'i. Tata cara mengesakan Allah Ta'ala pada asma. Asma itu nama. Adapun kaifiat, kaifiat itu tata cara, caranya mengesakan Allah Ta'ala pada asma, yaitu bahwa engkau pandang dengan mata hatimu, artinya berpikir lah. Bila lawan hati ngarannya berpikir, bila lawan kepala ngarannya manciling. Oh, melihat itu. Dan mata kepalamu, jadi dilihati lawan hati, dilihati lawan kepala, dengan etikat yang putus. Etikat yang putus itu artinya pagat, putus itu pagat kan. Artinya kada batahan lagi bersambung, bahwasanya, artinya etikat nang pasti, putus itu pasti, bahwasanya Allah Ta'ala jua wahdaniyat pada asma. Allah Ta'ala jua yang mempunyai nama. Allah tu pin ngaran jua. Allah tu ngaran. Ar-Rahman ngaran, Ar-Rahim ngaran. Paham lah? Dengan nama Allah, berarti Allah tu nama jua. Lalu diitikatakan dengan zat yang bernama Allah. Artinya asa pada segala nama, maka tiada sekali-kali di dalam ini mempunyai nama pada hakikatnya melainkan zat Allah Ta'ala jua. Sabarataan ngaran di dunia ini ngaran Allah Ta'ala. Apalagi ngaran nang baik. Nah, makanya ulun handak supaya jangan bapandir. Inya amun patuh bapandir. Ini kada patuh, kada bapandir. Maaf haja lo, nah, bila ka Madinah, ka Makkah, ka kaina, bila ka masjid, jangan bakapatuhan di higa. Karena Masjid Madinah tu masjid mulia. Masjid mulia, bila pian bapandir dunia, dilaknat Allah Ta'ala. Bujur. Banyak terjadi di majlis taklim ni jua, pian bibinian tu bila kapatuhan bapandiran kan. Bujur. Ulun pian bila urang datang ke rumah ulun di sana, waktu di Sekumpul, handak ke Langgar Sekumpul, mendengar apa guru penceramah, jar ulun jangan batatai, duduklah. Bila batatai, bapandir, buktiakan. Ini pada kalau abah guru tuntung ada tulak ka Sekumpul bapandiran aja, inya patuh. Maaf lah ulun sekadar mamadahakan. Hari Jumat bila bapandir urang mahutbah, faqad lagha, kadada pahalanya, nang tuang tagur kada bapahala, mohon maaf lah, makanya ini ulun harap nih. Ayo, gulaan kada bakal kahabisan. Asal nang bapandir. Ini haratnya badua ni. Inya patuh. Amun kada patuh, kada apa, inya kada bapandir, inya kada patuh. Duduk di masjid pian, ulun turun dari masjid apa, dari gedung handak ke Masjid Madinah. Sampai di pintu gerbang, jar ulun kita berpisah aja lah, supaya kita jangan bapandir di dalam masjid Rasulullah. Sakali sahabat tulak ke Madinah, oh, bapandir aja di dalam masjid. Sampai di situ ulun minta rila, jar ulun handak baibadah di Masjid Madinah. Kada handak bapandir dunia. Baya duduk di higa urang Turki, duduk di sebelah urang Arab, urang Turki, urang India, sebenarnya. Kaya apa lawan urang Turki? Naam la, naam la, dua aja bejawabnya. Kada ada nang lain, assalamualaikum, naam la. Apakah bahasanya pian? Bila sedikit naam, sedikit la, sedikit naam, sedikit la. Cuma jangan salah sambat. Menurut urang Arab, nya kada tampar kah? Naam, ya dasar ditamparnya. Makanannya, la, ya dasar kada diberi makanannya, ya salah sambat. Nah, ini ya. Supaya jangan, mohon maaf aja lah, ulun tatagurakan di majelis taklim, apalagi hari Jumat, apalagi di majelis-majelis urang wali-wali Allah Ta'ala, apalagi di tempat-tempat majelis ilmu, jangan coba-coba bapandir. Benar-benar pian dosanya. Mengganggu urang, mengganggu nang lain, mengganggu urang majelis ilmu, mengganggu urang beribadah. Maaf aja lah, jangan tersinggung lah. Jangan tersinggung. Minggu akan datang, insya Allah minggu datang malam Selasa, malam Selasa libur, malam Rabunya haul abah guru. Abah guru Sekumpul pas hari Rabu sidin wafat, subuh hari Arba. Jadi insya Allah minggu akan datang kita mahauli abah guru haul akbar pas wafat sidin hari Rabu jua. Nah, nang handak sudah jua bujur misinya. Ada nang handak umpat main, apa ngarannya, ya, maumpatakan lah. Ada rest area lah, gratis kita malam Rabu. Kalau pang handak manyumbang nasi bungkus, terserah aja pian, iwak kapiting kah, kada apa jua. Kapiting lawang iwaknya, biar dibuka, anu kapiting lawang. Iwak telang kada apa jua. Telang mas pion, asal besambal. Nah, atau handak membawa buah, banyak macam buah nih ya, buah apa kah? Kan atau handak membawa iwak baung, ulihan maunjun, kada apa, akan dimakan gampang. Makanya hidup baungnya ya kita bagi. Mahaulnya abah guru dan usahakan amun kawa kita bakhataman, amun kawa banyak-banyak kita bahadiah lawan abah guru khatam Al-Quran. Mun insya Allah sahatam. Kita keluarga tiga kali. Datang itu urang kulir. Bahkan kita maaf lah, mohon maaf, mohon ampun lah dari habaib. Bila ikam mendengar ada wali Allah Ta'ala meninggal, ujar sidin, ikam hadiah nang paling harat jar sidin khataman Al-Quran. Makanya urang menyarankan bahataman. Jadi mendengar Habib siapa kah, guru siapa kah, Syekh siapa kah, Syekh Ali Jabir meninggal, wafat, kita di rumah baca Quran sahatam, ya Allah sampaikan pahalanya gasan Syekh Ali Jabir. Itu di sini dapat ilmu rahasia, pasti dapat bagi urang nang mahadiahi tadi. Ini ulun bukan betakun, ulun sekadar ya memperingati lah. Waktu abah guru meninggal ada sempat lah mahadiahi sidin, mahadiahi abah guru sahatam Al-Quran sebelum menyeratus sempat lah. Amun kada sempat kada dapat ilmu rahasia sidin. Takurang. Ulun alhamdulillah insya Allah tamimpi abah guru hampir 1000 kali. Ulun ada lima kali sehari datang di sini. Alhamdulillah. Nah, jadi kita bila mendengar ini Syekh Ali Jabir meninggal, di rumah baca Quran, ya Allah sampaikan pahala sahataman gasan Syekh Anu, Syekh Anu. Insya Allah kita dapat ilmu rahasia. Ada kita yang daripada Habib dahulu, wafat guru langsung baca Quran sahataman, ya Allah sampaikan pahalanya gasan abah guru. Ini pulang haul sidin pulang sebelum menyeratus. Bila hanya meninggal, bila lawasnya waktu mahaul. Insya Allah minggu akan datang, malam Rabu, jangan malam Rabu, jangan malam Selasa, malam Selasa libur, malam Rabu kita mahauli abah guru, mahaul abah guru. Nah, handak umpat manyumbang, umpat mau umpat akan, ayo nang rest area tahun dulu jua kita boleh membawa nasi bungkus. Bawa nasi bungkus salajur kita mahauli abah mama kita jua. Kemudian hidup lima tambah tujuh, 12. Berarti malam Rabu hidup 12 malam Rabu akan datang. Malam Kamisnya haul Ummi Khadijah membawa nasi bungkus pulang. Iwak kapiting pulang, kapiting pulang kita. Itu kada pernah habis. Kapiting ada kalau di YouTube, ada kalau di YouTube. Iwak kapiting itu apa kalau rongkang? Apa kan lagi rongkang? Lawan iwak telang, miripnya Mas Piun. Jadi malam Rabu, minggu dudi malam Kamis, jadi malam Selasanya libur dahulu, malam Selasanya dua malam libur dahulu. Itu sekadar pemberitahuan. Kalau ada izin, nah, kita sambung lah. Adapun segala nama di dalam alam ini sekaliannya mazhar, mazhar itu umbayang. Ngaran kita kalau sabarataan bayangan, karena kada terpisah. Artinya kenyataan asma Allah Ta'ala itu, karena tiap-tiap asma itu menuntut, iya, menuntut akan wujud musamma. Musamma itu yang diberi nama, jar kita baju, jar kita baju kan ngaran. Berarti menuntut kaya apa baju itu? Artinya menuntut al-musamma itu ngarannya zat, musamma itu ain ngarannya. Atau Allah itu ngaran. Siapa ainnya? Ainnya itu laisa kamislihi wa huwa samiul alim, wa huwa samiul basir. Nah, laisa kamislihinya, nah itu nang dicari urang. Allah itu asma, Ar-Rahman asma, Ar-Rahim asma. Semua asma semua. Kita menyembah Allah Ta'ala, menyembah siapa? Tasambah ngaran. Salah lah, kada salah. Bujur lah, kada bujur. Ini kali. Nah, ini ngarannya wahdatul asma. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, thumma 'aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum. Jadi, wah, ma'rifat asma ini sudah luar biasa dia. Nama ini aja sudah luar biasa. Itu ma'rifatnya Nabi Adam. Kalau ma'rifatnya Nabi Musa di sifat, wa kallamallahu Musa taklima. Jadi ma'rifat asma itu sudah, kita tahu ngaran aja gitu sudah. Nah, itu biar nanti cari urang apa. Apabila banyak menyebut ngaran tadi jadi mazhar. Makanya di urang nang bakhalwat juga tahu dia. Khalwat itu kebanyakannya berzikir. Nang paling banyak termasuk kita dahulu disuruh guru banyak membaca, disuruh baca ya Fattah ya Razzaq. Jangan ya patah. Kayaknya buka. Ya Fattah pakai tasydid, ya Razzaq pakai tasydid. Amun ya rujuk, ya rujuk kalau tuh. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Supaya sangu gasan kita di dunia. Hanya ya Ani, ya Gani, ya Mughni, ya Mughni, yang maha kaya dan memberi kekayaan. Inya kada memazhar nama tadi kepada orang yang menyebut karena kebanyakan menyambat. Makanya dingarani urang dikir tujuh laksa. Barang siapa membaca dikir tujuh laksa, kemudian ditebusnya kepada dirinya untuk menebus daripada siksa api neraka, maka orang itu merdeka daripada siksa api neraka dengan syarat membacanya 70.000 kali. Ya, teh, iya tadi. Nang disuruh guru tadi. Banyak tu menyebut ngaran Tuhan. Karena nama tadi kada terpisah lawan urangnya, lawan Allah Ta'alanya kada terpisah jua. Baju tadi kada terpisah jua lawan wujud bajunya, lawan ainul musamma, ujar Imam Syafi'i, al asma'u huwa ainul musamma. Kaya itu. Bila sudah katutuhukan, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Ghani, ya Mughni, ya Mughni, ya itu sama. Kacamatan, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya sakalinya banyamuk banar lah bagitu. Makanya tunggal media kita biasanya di langgar kan, biasanya di langgar, di kampung dalam ya berzikir. Wah, zikir. Allahumma inni a'udzu bika min syarri ibadatika. Subhanallah, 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 subhanallah. Seakan-akan banjir kan, Mas. Hamlah, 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 labar, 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 hujan pulang, seakan-akan. Tiba tunggal bagian, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya, coba dengarakan bayang, apalagi urangnya tuha, rumpuk, apa orang berzikir tadi. Batnas, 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 anak siapa? Hamlah, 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 hamlah. Labar, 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 sanjan hilang labar deh. Jadi tunggal bagian, jangan ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, tengah malam berzikir, kada sih? Atau apa aja. Bila sudah katahuan berzikir tadi, urang nang la ilaha illallah tadi diberikan Allah Ta'ala. Nah, jadi daripada api neraka, bila berzikir asma kan masing-masing kan? Masing-masing. Bila ya Ghani tadi, insya Allah disugihakan Allah Ta'ala. Bila ya Razzaq tadi, barezekian. Ya Fattah tadi, capat banar menuntut ilmu pahafalan. Hanya macam-macam itu, ya. Tujuh kah samalam disuruh guru kan. Baca ayat dan yang ini, ulun ijazahakan, amun pian sugih bagi dua. Ya Ghani, maha kaya, ya Mughni, yang mengkayakan kepada orang lain. Ulun dapat ijazah, memang disuruh guru. Ya Fattah lawan ya Razzaq. Fattah, Razzaq. Syahadat, apabila tetap musyahadah engkau akan wahdaniyatullah Ta'ala pada asma, niscaya apabila melihat seorang yang murah, Allah Ta'ala jua yang bernama Rahman, murah. Ya, apa aja pulang salah satunya lah. Kita pernah ijazah lawan abah guru. Nah, ijazah lawan guru, disuruh guru, bacaannya sedikit. Allahumma anta laha wa likulli azimatin fafarrijha. Bismillahirrahmanirrahim. 12.000. 1.217 kali. Allahumma anta laha ولكل عظيمة ففرجها. بسم الله الرحمن الرحيم. Itu nama, tiga nama. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nah, tiga pulang nang bulatnya. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malam 27 Rajab, Mi'raj, masuk, naik ke dalam atas langit, melihat masuk ke dalam surga, apa nang diminum orang di dalam surga? Nang diminum orang di dalam surga itu madu, arak, banyu susu, lawan air putih. Nah, di mana datangnya madu, arak, banyu susu, air putih tadi? Dari empat lubang, dari empat luang, dari satu tempat. Nah, ngarannya apa ya? Ya, kayak di tangah lah, guha. Limbah Nabi handak masuk ke dalam guha, ya, dilihat ada kuncinya. Lalu Nabi babulik melihat sungai tadi nang meminumi orang penduduk surga, nang lebih daripada penduduknya 100 miliar berarti. Lalu ujarnya Jibril, "Kenapa jadi babulik Muhammad?" "Bakunci Jibril ai," ujar Nabi. Ujar Jibril, "Kuncinya di tangan ikam." Kuncinya si lubang tadi, si guha tadi, lawang tadi. "Apa Jibril kuncinya?" "Baca Bismillahirrahmanirrahim," ujar Jibril. Dibaca oleh Rasulullah di apa tadi, di lawang tadi, di anak Rasulullah, terbuka lawang tadi. Jadi kena pian bila kehilangan kunci di rumah, bacakan Bismillahirrahmanirrahim. Sampai aja terbuka. Subuh kada sing terbukaan, terbuka, terbuka tak? Sama bila kehilangan kunci sepeda motor, bacakan Bismillahirrahmanirrahim, sampai ini hidup. Amun kada sing hidupan, biar aja. Baya dibuka oleh Rasulullah, ternyata keluarnya nang ampat tadi, nang meminum ahli surga, semua penduduk surga itu diminumi oleh Bismi, mim pertama bulat. Allahu bulat pulang. Ar-Rahman nang kedua bulat pulang. Ar-Rahim bulat pulang. Itu beda-beda itu bismillah. Jadi barang siapa membaca Bismillahirrahmanirrahim, ya, itu diminumi Allah Ta'ala, rezekinya kada mau habis. Makan, minum, kita baca bismillah terus kalau. Nah, lalu berapa kali baca? Nang kami pernah ijazah lawan Abah Guru, ulun ijazah malam ini, ijazah lawan Abah Guru kosong 1217 kali bacaannya, Allahumma anta laha wa likulli azimatin fawarrijha. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam buku Risalah An-Nuraniyah karangan Abah Guru seorang, ulun ijazahkan. Cuma bila kada bisa membaca awal dan akhir yang penting, cukup baca Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Itu dibaca. Handak guring 21 kali, bangun guring 21 kali, membuka lawang 21 kali, menutup lawang, supaya ada nang dibaca. Bahkan ulun ada pernah jua baijazah, ujar guru, guru jua. Nah, guru Bangil menyuruh kami di sini, waktu kami mangaji di Bangil, di Jawa Timur, di guru Bangil. Setiap kali mandi jangan tertinggal membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ya Allah, kasihi ulun, sayangi ulun. Amun Tuhan tu sudah sayang lawan kita, insya Allah jablay barabut. Amun Tuhan sayang, amun Tuhan sudah mau, ya. Apa bacaannya? Banyak aja membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jangan disambung jablay, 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 jangan. Itu kada ada ijazahnya. Bujuran, ya, kaya itu insya Allah kada salah amalannya, kada menyalah. Ada di Quran, ada di hadis, ada di zikir, ada di asma. Ini kita mengaji masalah asma kalau. Nah, banyak aja. Amun menyebut nang lain kalau kada tahu artinya. Ya Wadud tahu artinya lah. Karena ya Muin tahu lah. Muin pemerintah ulun guru aja ya Allah. Karena ya Gapar tahu lah. Gapar di Sungai Besar. Ya Wasik ya 16, Rahman, Rahim. Sudah ada pasti-pasti tahu. Ya Allah sayangi ulun, kasihi ulun, sayangi ulun. Sampai mati ya Allah kasihi ulun. Guru menyuruh 1217 kali waktu ada hajat. Guru Bangil menyuruh setiap kali mandi membaca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Hadis Rasulullah setiap handak guring, bila handak guring baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Jadi terserah aja pian, ulun sekadar memadahakan aja. Bila berhasil, syukur alhamdulillah. Dan apabila engkau lihat orang yang kaya, Allah Ta'ala jua yang bernama Ghaniyun, Ghaniyun. Bila melihat orang sugih, siapa nang bisi ngaran sugih? Allah. Lalu Allah Ta'ala tadi bermazhar lawan si orang sugih tadi, maka sugihlah orang itu dengan kekayaan Allah Ta'ala. Orang tu kada nang sugihnya. Melihat orang nang pintar, dan apabila engkau lihat orang yang membunuh akan seseorang, jaga orang, tahan ditimbak, tahan ditimpas, dilapari, sakali taungut. Orang lain lah. Nah, melihat, maka Allah Ta'ala jua yang bernama Mumitun, yang membunuh itu siapa? Allah Ta'ala dengan perantaraan orang tadi. Semalam pian ada orang datang meninggal, apa, minta banyu. Ulun kada ada nang sanggup mematinya lain pada Jibril, Mikail, apa, Ijrail, kada ada nang lain lain pada itu. Cuma ini perantaraan dengan dengan mumitunnya Allah Ta'ala. Lalu apa kita ini jadi disuruh mengaji urang ma'rifat wahdatul asma supaya mengesakan Allah Ta'ala pada asma dan memazharkan asma tadi pada diri kita. Terserah pilihnya. Ar-Rahman kah, Ar-Rahim kah, nah Al-Ghani kah, Al-Mughni kah, Al-Fattah kah, Ar-Razzaq kah, pilih ja nang namanya kira kita nyaman. Dan kita mengerti, banyak aja membaca jadi mazhar Allah Ta'ala. Ada nang ya Alim, ya Alim, ada nang ya Wasi, ada yang ya Wadud, ada ya Sabur, ya Sabur, jangan sabar tarus, kepenyakitan pada lawasan. Ya Sabur. Ada nang ya Syakur, ya Syakur. Ada yang ya Jami, ya Jami, ya Jami. Itu biasanya biar supaya takumpulan, duit takumpul, bini takumpul, harta takumpul. Hasilnya terhimpun sekalian asma itu pada dua nama, dua nama atau isim. Pertama, Jami'un, Jami' atau Jami'un. Artinya yang menghimpun, yaitu menghimpunkan sekalian mazhar pada asma Allah Ta'ala itu syuhudul kasrah bil wahdah. Nang banyak itu asalnya dari nang satu jua, karena nama tadi takumpul dalam satu, Allah. Artinya pandang yang banyak pada yang satu, asma. Muradnya, maksudnya, sekalian alam ini daripada Allah Ta'ala, tiada daripada yang lainnya. Asalnya satu biji, lalu dari biji tadi kasana kamari ada batang, ada dahan, ada daun. Padahal sebiji aja, siapa? Wujudnya Allah. Asalnya asma itu Allah. Asma tadi Allah, Allahu, rasanya Allah. Lalu dari satu nama tadi berkembang ya. Oh, jadi berkembang. Nang seluruh nama nang banyak ini kembali kepada nama Allah, ngarannya Wahdatul Asma, Syuhudul Kasrah fil Wahdah. Memandang yang banyak pada yang satu, nang banyak itu datangnya dari nang satu jua. Ujar Guru Padang, adakah jai nang di atas nangka, di nangka itu lain pada nangka? Ya, asalnya nangka jua. Daun, daun nangka, batang, batang nangka, gatah, gatah nangka, buah, buah nangka. Ujar Abah Guru, jar Guru Sakumpul, ada ai julakan nang lain pada nangka, kalayangan sangkut. Ya, Guru Sakumpul paling pintar. Lalu jar Guru Padang, itu gin sangkutnya di atas nangka jua, jai. Han, orang alim nih, kalayangan sangkut aja kawa dimusyahadahakan. Orang alim. Jadi kada pernah lupa lawan Allah Ta'ala. Jadi nang banyak tadi dari semua, dari kembali kepada biji, ngarannya kepada bijinya, yaitu biji. Nang daun, dahan, segala macam tadi, yaitu nama kita nang sabarataan ini kembali kepada siapa? Kepada Allah Ta'ala jua. Amun Allah Ta'ala aja nang ada, kita ada. Amun Allah Ta'ala aja wujud, kita wujud lah. Amun Allah Ta'ala bisi ngaran, kita bisi ngaran lah. Amun kada ada bisi wujud, kada bisi ngaran, apa nang dihisab? Kada bisi apa. Urang nang dihisab hari kiamat tu karena ada pekerjaan. Amunnya baik dibalas baik, amun jahat dibalas jahat. Amunnya kada ada gawian, apa nang dihisab-hisab? Nah, di sini biar urang supaya jangan dihisab. Baik kada, jahat kada. Nang rancak dipasani Abah Guru, nang paling rancak dipasani Guru, jangankan baisi wujud, mencium bau wujud haja haram di sini. Kita ni kada bisian apa-apa. Nang ada Allah Ta'ala semata. Ngarannya syuhudul kasrah fil wahdah. Ngalih banar dia. Makanya jua urang bila mangaji nang kaya ini gila, bila kada mangaji gila jua. Gila lawan Tuhan. Kedua, mani, artinya menegakkan, yaitu tertegas sekalian mazhar daripada mempunyai nama. Nang lain kan kada bisian nama. Muradnya daripada Allah Ta'ala jua tertentu sekalian alam ini tertegah daripada yang lainnya, syuhudul wahdah fil kasrah. Bila kita memandang Allah Ta'ala, nang lain lindung samuaan, kada bawujud lagi. Ngarannya fana. Nang di muka tadi syuhudul kasrah fil wahdah ngarannya baqa. Nang kedua ini syuhudul wahdah fil kasrah ngarannya fana. Kedua-duanya ilmu ma'rifat, pilih antara dua. Urang kadang ingat lawan Allah Ta'ala badahulu, hanyar ingat lawan makhluk. Atau kena ingat lawan makhluk, kaganangan lawan Allah Ta'ala. Ini jadi masalah tuntung bakalahi, hanyar ingat kuntau, bulik hanyar ingat kuntaunya nih. Nah, ini ngarannya syuhudul kasrah fil wahdah. Waktu kita bakalahi kada ingat kuntau, biar bulik, wah, ingat anu masuk kuda-kuda tadi aja. Nah, ini dia sama ngarannya nang banyak syuhudul kasrah fil wahdah. Kebanyakan kita terjadi syuhudul kasrah fil wahdah. Limbah terjadi sesuatu hanyar ingat lawan Tuhan. Kebanyakannya batuntung, batanam tuntung segala macam. Tuntung memupuk segala macam kena. Lalu kuserahkan semua kepada Allah Ta'ala, buah dan isinya lawan Tuhan Ta'ala. Cuma limbah bagawi dunia. Ada urang balum lagi turun, balum lagi mamupuk sudah basarah lawan Allah Ta'ala. Ada kita limbah mamupuk, coba aja. Gitu. Ada diamanakan berdua ini. Coba, nang paling banyak terjadi lawan kita limbah tuntung. Coba aja limbah tuntung bamasak, limbah tuntung malikit apa kan, limbah tuntung mamupuk hanyar, ya Allah, bismillah, tawakkaltu ala Allah. Limbah tuntung hanyar basarah, ngarannya suhudul isra bil wahdah. Tadudi. Amun urang sufi inya badahulu, makanya kalimat la ilaha illallah apa maknanya? Tidak ada Tuhan, kada bisi Tuhan. Amun sebelum kita mengucap la ilaha illallah, Allah Ta'ala sudah mawujud. Kaya itu jua guru nang pernah dibahas di Makkah. Jadi sebelum kita berzikir, mengucap la, sebelum mengucap la, Allah Ta'ala sudah ada. Ilaha illallah itu jadi taukid. Amun di dalam kitabnya jadi nafi. Ada jadi taukid. Jadi sebelum kita berzikir, Allah Ta'ala sudah ada. Berzikir hanyar Allah Ta'ala tadi menjadi taukid, menguatakan la ilaha illallah. Bila berzikir, tidak ada Tuhan, mati, berarti kan bisi Tuhan kan. Amun urang batauhid sebelum berzikir, nang ngarannya syuhudul wahdah bil kasrah. Ini tadi dari urang banar. Adanya pandang yang satu pada yang lain itu mana? Apa aja pasan jua dari guru. Ilmu tasawuf itu jar sidin dasar makanan jua nang halal. Ingatakan banar. Makanan jua kena halal. Banyak nang terjadi dan datang ke rumah segala macam yang tidak anak turun biasa macam nyolong paling takuni apa gawian abahnya. Malam biar manangis-nangis, mau anak macam mana guru, abahnya gawian apa aja. Abahnya guru di penjara merampok. Nah, itu kan. Nah, sebelum di penjara jadi maling aja pang, baik merampok hanya tangkap orang. Ini kalau diberi makan ini orang macamnya nah, makan ya. Ada. Dari makanan halal. Makanya ujar guru ilmu tasawuf itu asalnya makanan halal. Bila makanan halal, insya Allah tasawuf itu kawa memakai. Bila makanan yang kada halal, kada kawa memakai. Kada kawa memakai dari mana? Karena makanan di dalam parut itu haram, kada mau habis bisa. Itu banyak terjadi. Jadi nah, ada tasawuf itu makanan halal, biar halal karena tasawufnya apa makanannya, maka makanannya kada halal. Maka akhir zaman ujar Nabi urang kada lagi mencari di mana halal haramnya, urang mencari kaya apa cara dapatnya. Kaya itu akhir zaman. Kita lihat tadi. Duit kah apakah? Kada mementingkan halal haram lagi, itu akhir zaman. Kada tahu datang di mana, datang di mana. Makanya Sayyidina Abu Bakar waktu makan kakanakan, artinya sidin waktu makan, apa ini ulihan di mana? Ini barian si anu, dimakan sidin. Nah, ketiga kali kada betakun lagi. Lalu betakun ai si kakanakan membari tadi, "Hai Sayyidina Abu Bakar, kenapa pian kada manakuni ulihan? Biasanya manakuni mana, datang di mana makanan nih?" Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Aku kalaparan sudah." Nah, ini kan betakun lagi. Nah, ini pang betakun ini pang kanyang nih, kan datang di mana ulihan makanan tadi? Ujar kakanak, "Ulun ini barian urang, urang jaga malam, balabihan. Kupinta ai kubariakan lawan pian," langsung dimuakakan sidin. Kada mau keluar, dicariakan segala macam, sampai di dalam riwayat, di dalam beberapa kitab disebutakan, sidin mau dicari sidin, nah, pucuk gumbili, pucuk jawa, pucuk kunjung, dan kada mau, kada mau. Lalu ditakuni oleh kakanak tadi, "Kenapa pian takutan banar?" "Aku mendengar," jar Sayyidina Abu Bakar, "ya Rasulullah, nah, setiap daging nang jadi daripada nang haram, api neraka pasti memakannya. Kada kawa masuk ke dalam surga." Oh ya, turun ulun nih ke kampung, ke pahumaan urang, melihat kekanakan sejindingan, sejindingan membawa kasturi. Kekanakan halus kayaknya. Tuh malam mana ulun kada umpatan. Ya kada ulun suruh sakali. Bayu ulun takuni di mana ulihan kasturi. Mang di situ mengambil jadi di bawahnya pian 20 kakanakan menjatuhkan kasturi nih. 20. Ulun patuh lawan ampunnya, jar ulun, kada kawa ditagur, guru ai. Sayang lah, sayang banar lawan kasturi, jar ampunnya taungut tiap baisukan nih. Ada nang kuitan nih datang ka rumah, "Ulihan di mana nak kasturi?" "Ulihan manjatuh ai." "Isuk kaina lakasi nak lah. Aku manggarak subuh digarak nang kuitan pulang, isuk subuh. Cari pulang nak ai banyak-banyak." Ah, nang kuitan. Bungul kada. Ulihan kaina nyiur nang larut di sungai, nang gesek mau. "Ulihan di mana nak nyiur?" "Ulihan di sungai." "Isuk cari pulang lah, nyaman kita kada nampak nyiur lagi." Jadi nang laki maangkit ringgi urang, nang bini mamutik sayur urang, dimasaki dalam panci, dimakan, lalu mangandung. Maka kedua, dua ikung sudah jadi maling haja, nang ketiga ini bisa jadi merampok nih. Mudahan anak ini alim, mudahan anak ini bagus, makanan nang kada kakaruan. Biar lahir tangah malam jam 3, ini makanya ulun bila kakanakan lahir masih baganggam, ini masih baganggam, hati. Biar dibuka bidan, utas bidan dua buting, dua bingkai dapatnya. Astagfirullahaladzim, hanyar lahir jua sudah jadi maling, jar nang kuitan. Kaya apa ganalnya, ha, gitu kan. Ini bujuran tuh, makanan kan usahakanlah dalam di mana kan halal, usahakan. Amun kada halal pasti macal, hadisnya datang biar ulun padahakan, bila kada halal pasti macal. Kanapa pian guru yakin banar jar ulun, ulun paling yakin lawan Rasulullah. Karena Rasulullah nang mamasani kami ini, nah kami ini disuruh guru menyampaiakan Quran lawan hadis. Bila makanan tu halal, pasti taat. Bila makanan tu haram, pasti macal. Ada bibinian pian, kanapa pian yakin banar? Ulun, jar ulun, yakin banar lawan Rasulullah. Bila pian kada yakin, bulik, jangan naik ke rumah sini lagi. Baik lah jadi urang kafir pian. Kada yakin lawan Nabi Muhammad. Mana ulun pian keras hukum nang kaya ini. Jadi darah daging, jadi api neraka. Sampai guru pernah babacaan, coba buka di YouTube di sini. Seandainya Jibril beisi anak, dimakani nang haram, pasti masuk neraka Jibril. Untung Jibril kada bebini. Ini, apalagi baya kita. Ini bujuran kan, bukan, ulun bukan sekadar, makanya jar ulun tadi, nah, satu, nang kedua, nang paling banyak terjadi, wailul lil mutaffifin. Maaf sedikit, Bu Yuna, terlambat sedikit. Celaka orang yang mutaffif. Mutaffif itu kalau di dalam tafsir orang mucil. Lalu diterjemahkan di dalam Al-Quran surah Al-Mutaffifin, buka di juz ammahnya adalah alladzina idzaktalu 'alan nasi yastawfun. Bila inya yaktalu 'alan nasi atau bila inya ditimbangakan orang atau ditakarakan orang, inya minta labihi, minta penuhi, manukar kena, sulakat aja sekilo, man, tambahannya saikung paman lah jar. Nang saikung ni haram hukumnya, pian. Nukar sayur lombok, kaya nukar sayur lombok 5.000, mintalah dua bigi, nang dua bigi ni haram hukumnya. Buka aja di dalam Quran. Nah, ini gara-gara ini paling banyak bibinian, ini bibinian, oh, ngontan nih kira-kira nah. Ini bujuran kan? Kaya nang paman lah, bawa sadikit barang, coba sayur lah minta. Nang sadikit nah ini nang mutaffifin haram. Wailun lil mutaffifin alladzina idzaktalu 'alan nas yastawfun, haram hukumnya dia. Dibari makan ka anak lawan laki, ya, nang laki kada babulikan Bandung sampai subuh. Nah, bujuran. Buka di Al-Quran, surah juz amma. Banyak, tapi nang nukar sayur, paman, ini tambahannya lah, ini tatawarannya lah. Ulun alhamdulillah dia. Nang tadi rami banar urang bajual nang sagala apa, langsat lah rasai guru aja, ulun kada marasai kecuali ulun manukar. Ngaran kada dirasai, bawa ka rumah, masam sakiluan. Nukar limau 20, maka bapadah mah asa mambulikakan. Pian barapa tatukar? 20 biji jar. 20 biji pian galu banar, ulun dua karung pang ai tatukar nang masam, jar nang bajual tadi. Ulun padahakan manis ha pulang. Nah, kayanya supaya jangan kecewa. Jadi biar haja gin pian tatukar 20 biji ha, 10 biji ha. Sidin bajual sakalutukan tatukar nang masam di kabunnya. Bila ditakuni, kanapa pian bakabun nang masam? Ujar nang bakabun, aku handak ai nang manis, sakalinya tatukar bibitnya cakukan nang masam. Nang mancangkuk nang salah. Sakalinya nang mancangkuk ditakuni kanapa? Aku salah cangkuk, nang mancangkuk, ha? Siapa nang disalahakan, kadada nang salahnya, pian. Amun kita tu lah mangarti dengan kudrat iradat kahandak Allah Ta'ala, insya Allah, sakalinya nang masam tadi diandiki lawan sapat karing basanga, harau liwar nyamannya nang masam tadi. Artinya kaya itu jua kita, pian. Kasihan nang bajualan terkadang. Nang kedua, wa idza kalu 'alan nasi wa hum yukhsirun. Bila manakarakan urang, bila manimbangakan urang, dikuranginya. Bila minta takarakan, minta tambah. Nang batakar kah, nang batimbang kah, nang baikat kah, nang bajumput, bila minta tatambahannya, bila minta tatawarannya. Amun secara Al-Quran langsung kadada hukum haram, cuma di dalam situ wailun, neraka, satu jurang di dalam neraka jahannam ngarannya wail, itu ahli neraka, habis kisah. Nah, ini kalau kada nang bibinian, bibinian kalau bibinian bisa ada nang sarik kira-kira. Amun kada dipadahakan salanjur, buktiakan di rumah itu kaya surga, kaya neraka. Ujar Rasulullah, "Baiti jannati, rumah tanggaku bagaikan surgaku." Buktiakan di rumah nih, asa kada nyaman di rumah, asa panas, asa ngalih, asa ini, apalagi di rumah, wah ini sampai kalanduhan banyunya, ya nyata kada nyaman. Amun duduk di warung, nyoba haja duduk, kopi kah pang, jar. Kawa dijebelai kopi langsung. Amun di rumah tiga kali manyuruh kopi, manya langsung kopi barinting di hadapan. Terkadang juga bahanu. Jadi surga, kenapa? Di alladzina idza ktalu 'alan nas yastawfun, idza kalu aw wazanu hum, amun makanan halal, kalau nang kedua, maka itu jadi ubat, jadi tatamba bagi seluruh penyakit. Nah, itu biar hebatnya makanan nang halal. Apa haja nang dibacanya, apa itu dikabulakan Allah Ta'ala. Apa haja nang dihandakinya dikabulakan Allah, karena halal, nang halal ini nang ngani. Nang laki panyumbahyang, pamuasa, segala macam. Nang bini mau panyumbahyang, pamuasa, jilbab, kada tapacul nih, kada fokus mana. Ya, bubuhannya anaknya lahir nih kira-kira alim jua. Laki binian panyumbahyang, baya lahir anaknya bajilbab langsung. Nih, viral. Baya dihati sakalinya salawarnya tabadungkun di muhanya. Ada ingat macul salawar makanya nah. Itu hoax jadinya, nang viral tadi. Bila bagus, bagus jua keturunannya. Bila kada bagus, kada bagus jua. Arti bagi Allah Ta'ala jua bisa. Oh, dan pandang yang satu pada yang banyak, yakni permulaan daripada Allah Ta'ala jua dan kesudahannya pun kembali kepada Allah Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, "Walillahil amru wa ilaihi turja'un." Turja'un itu artinya kembali kepada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, minta maaf, minta ampun. Kami sabarataan, mudah-mudahan kita hidup beriman, mati beriman. Minggu tadi kan kalah. Malam Rabu, malam Selasa akan datang libur. Malam Rabunya mahauli abah guru, membawa handak umpatan, bawa nasi bungkus, bawa wadai, bawa buah, bawa lain-lainnya. Acaranya sesudah Isya. Jadi magrib kaya biasa, kita sambil hadiah. Acaranya Isya. Acaranya. Iya, iya. Acaranya kita haulannya ke Isya. Cuma magribnya kita tetap magrib. Nah, sambil sebagian dulu lah, kapan jemaah di rumah, acaranya di Isya. Tanggalnya tanggal 17, hidup 5 Rajab, malam Rabu. Kena hanya tanggal 25 hidup berapa ini, malam 13, malam Kamis, itu nang kedua. Jadi libur salah-salahnya. Jadi supaya bagus kita ada sebagian mungkin dulu biar diatur kalau di Isya acaranya, magribnya supaya hadiah. Nah, supaya hadiah kita bakataman Al-Quran, bamaulidan, biar acaranya tuh sesudah Isya itu manakibnya. Bang, kita jemaah, khusus jemaah kita bahataman Al-Quran. Iya. Artinya sampai Isya acara kita. Sudah Isya acara manakibnya, bahataman Al-Quran, supaya hadiah. Supaya mau supaya hadiah. Bisa acaranya. Tapi bah magribnya, ya kita kayak kada apa, supaya hadiahnya, nah, penting jua kawan khataman Quran. Balambat sedikit lah. Malam Rabu akan datang. Haul akbar, haul abah guru. Kemungkinan di 10 urang ada acara. Ada acara lagi. Kita di sini mahauli abah guru. Tadi terserah anak umpatan membawa nasi bungkus, terserah iwaknya, tapi tikinan tadi boleh jua lah. Nah, asal dibungkus, jangan dicampur sambal, nanti kita membuka. Nah, atau membawa wadai, silakan, handak menyumbang wadai, baniat lah, baniat gasan abah mama lawan abah guru, atau kada handak menyumbang apa, silakan lah, buah lah, buah apakah. Nah, silakan, atau handak membawa hintalu kah, boleh. Baniat kita mahauli abah mama kita dan mahauli abah guru pas hidup lima malam Arba akan datang, malam Selasanya libur, dan sekali pas jua itu wafatnya abah guru hari Arba, subuh hari Arba. Wallahu a'lam, minta rila, minta maaf. Kita ampun, kita bertahalil lah. Tahalil sedikit, belum lah. Tahalil sedikit, mahadiri abah mama kita, guru kita, bismillahirrahmanirrahim, ya. قال من أبي أسلم الصالحون على ذكره فاعلم أنه لا إله إلا